batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Beca beci cúkuriya añárar Rohingya Tairansa zedún báiyain ókkol asó, onorar beci beci cúkuriya gorir. Ziín nokoli Rohingya boniyóre Bangladecór mazé dúha der, Allah tabaraka wa taala taráre hálak gorouk. Añára Rohingya beggún ettefak. Alhamdulillah. Rohingya zedún asé beggún ettefak. Eçé onora añáráttu eçé hodún cók goródde, hodún manúic asó. Ziín decór mazé asó manúic beci onoráre hoóidde. Toi tuáñra hodún de asé besakina goríbolla gua 50 tiañ loiyóre, 500 tiañ loiyóre besakina ódde manúic zitará niki asó, tuáñráre bála sinní. Tuáñráre añára bála sinní. 200 manúic baiccé hoilá de, munafekor fuain, alemor namor mazé, mastoror namor mazé, ín añára bála sinní añára. Tuáñrar nam akulor fuain, Rohingyar nam no dóriba no? Rohingyar nam dórodde óile, tuáñra NVC no lo buli óre corot gorí aiyó. Tuáñra zodi NVC loizó óile, Bormar mazé tuáñra Rohingya honódin boni no faribá. Te Rohingya zodi boni no faródde óile, tuáñra Rohingyar hálaf goríba de, Rohingyar bála keéngori goríba? Etolla mastor Dil Muhammod, Til Muhammod ziba niki hoóra, ín hodún dajjalor bútorottú nilli di diya. Onora Rohingya koum, dajjal aibó de, dajjale ki gorí faribó? Ehón manúic uggúa mari féli, haçi féli, zinda gorí faribó. Hé ehón zat di faribó. Allar héndilla, Allar pawar di di bari héndilla gorí óro. Kiyólla? Pawar kiyólla diyé? Tuáñr imanoré fak goríbolla, imanoré mozbut goríbolla. Zeéne imandar ói no fare, zeéne mumin ói no fare. Etolla dajjal, cóñça dajjal ín. Age Dil Muhammodore lidar bointo hoódde, íte foicá diyóre maincóre, Rohingya koume de 500 tiañ dile foijjonto dec beci firibo. 500 tiañ. E hottá gom gorí hána dile hottá misá goba dibo. Tóile ínoré onoráttu sáik gora foribó. Dil Muhammod hoó de íba ki NVC ola, ki Myanmar Muslim, ki Borma Muslim, ki Rakhine Muslim. Yián onora age tákid gorí sáik goró. Zodi Borma Muslim, Myanmar Muslim ói giyé de óile, manúic íba Rohingya Muslim honódin boni no fare. Yián sobse foila onoráttun héyal gora foribó. Ende lidar bonon, ende koumor hédmot goróiya bonon, ói no fare ín. Koumor nam di diyóre, Rohingyar nam di diyóre, fura koumore duniyair mazé besakina gorí, dec cúda beci felaiyó. Eçé ki asé? Kessú nai. Ziín asóli Rohingya asé, ín asé de. Asóli Rohingya beggún ettefak. Onora decor eçé hodún guruf bator mazé abad dótti manúic ettefak ói giyé goi. Ettefak ói giyé de tóile Rohingya koumottú mujahid nilli de. Rohingya koumor dec loiya nilli de. Hók loiya nilli de. Tuáñra ziín niki munafikin ókkol asó, onorár ham nái ar. Onora zeddúrot asó, heddúr mazé táko goi. Onoráttu Rohingya Allaye hédmot no loibó. Tuáñra dinottú dine gumra zaiba goi de. Foicá diyóre lidar boni no fare. Ei, Dil Muhammod, foicá di lidar boni no fare. Hotá buzón né? Allar hókum laibo. Toi tui toré de asé koume, koumor opozit goródde hétolla, koume opozit goródde kiyólla? Tor bútore hók nai, tui tabbe dalal. Toré keéngori koume lidar banaibo? Tui zodi háliya koumoré zodi foicá di, moicá diyóre de asé, hodún saport goróiya bana ódde óile, híte ki zane, ítara ki zane, giyar mazé? Hé? E hottá bad diyóre dec besi félaidde. Hé? 500 tiañ loiyóre dec besi, koumor, koumiyot bodoli félaidde, besi félaidde. Híinore honó luwa no za. Etolla age Allar zor goi. Touba gor, koumor muntu, Allar zor, Allaré zodi razi gorí faijjós de óile, koume support goríbo toré. Allaré mehemanor sáñt de. Tui eçé Bangladecor mazé hodún ARSA banot diya, Bangladecor bout dhilla ARSA asé. ARSA ma goli oro, ARSA naformani goródde beci asé eçé ARSA. Híin ARSA dara no za. Híin dahait, sur bodmac. Hotá buzón né? Rifujir mazé cótani no goris ar. Fura koumore besi bálla kucíc no goris. Zodi goródde óile janle basi no faribi. Fura koum edde hótom ói zai foribo. Hótom ói zaile zogói, tobe añáráttu dec fa foribo, hók fa foribo, rait fa foribo. Buijjó niki? ARSA ye tuáñrare aijjó honikka no mare. Tuáñra mari mari ARSA ye support no goriba, ARSA baze diyo de. Muntu zettór mazé ain boi zaibo goi, ARSA r hókumot boi zaibo goi, hétunor mazé Kuranor de hádis mutabek tuáñra za goron asé, sasti híya faiba de. Ehón mone zan no goró goi. Etolla mor bái en ókkol, rifujir bái en ókkol, tura mura foisa loiyóre beiman ókkolor sán no diba. Tuáñra beiman boni zaiba goi. Aiyér thaim, sairtha thaim asé, sai táko, entezar goró. Eçé Bangladecor honó ham nái. Bangladecot tuáñrar hána der, tuáñrar soler, bas hotá eddúr. Tará bout bála gorér. Tuáñra Bangladecor fulic fiyada kiniyóre bade tuáñra Rohingya koumore zulum goródde. Etolla onora thík ói zogói. Baiththá thaim. Baiththá thaim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.